Ishwar bi moi la life te kena kam kurise, because moi khan koile tu non Christian pra aha la ase na, Christian pra thake na 2010 te moi khan Christian te convert hoise, moi la ama karne. Before that moi khan non Christian thakise, moi khan la own religion ekta ase, Sun God koina na, moi khan take Donyi Polo koi, sun and moon ke moi khan praise kore religion te. Moi khan Christian nohua age te, moi khan ama karne actually main tu Christianity te ahala ase. Moi la ama koile tu ekdom Christian ke na hate kora la na, Christian manu koile bi tai ekdom ghin kore. Aru Christians khan la etu festivals ki ki ahile bi na, Christmas etu ki ki ahile bi, aru crusade khan etu ki ki hoile bi, ama ekdom khushi napai na. Aru moi la baba la baba bi, grandfather bi, tai bi local priest ase. Etia tak bi tai na convert hua nai. Last time tai ke mati na moi khan bimar hua time te tai ke baptism bi lobole dishe. Hoile bi tai return jai jaise na. To moi khan Christian nohoa age te olop moi koi dibo briefly. Moi la ghor te moi ase, moi la baba, ama, moi la duita boini ase, ekta bhai ase, aru moi ghor la dangor ase. Moi khan Christian nohoa age te moi la ama ekta bimar na, tala gao te poila thakia nai hoile bi, ketia moi la baba ekbar tai Bible na, Bible ekbar loina anishe ghor te. To Bible loi kena aha time te ama pura pura gussa uthi kena, kile etu bia saman soitan tu kile anishe, ama pura ena koishe de, kile etu soitan la saman tu loina anishe. Ama tu every morning prayer kore na, hinta moi khan la etu God ke praise kore tai tu. To etu din baba pura, baba ke kunba pura, moi la baba tu government servant ase. To baba pura ekta chutu la Bible anishe, to etu ama pura dikhi na pura gussa uthi na na, etu Bible tu ama pura julai dishe. Gussa uthi na na, kile etu bia saman anishe ghor te, etu pura moi khan la ghor bia hoi jabo, ulta pulta hoi jabo na, kile anishe koina ama pura etu Bible tu pura julai dishe. To after 2-3 months, moi la ama la piles na, piles ulai jaise. To bleeding kura start hoise, aru appendix bi thakise tai la na. To aste aste serious hua start hoise de. Starting te to iman hua nai. To moi khan la local priest ke bi mati na, grandfather bi aise, sob family khan aina, ki ki moi khan try kurise, hospital te bi five times, 3 months te five times ama ke admit kurise, operation bi kurise, tin bar nisna operation kurise, hoile bi nahoi na, aru bia, aru bia hua ase, ama la piles bi pura bleeding, over bleeding hua karne, tala gao mangso etu backbone la hadi tu na, sida thaka la to ena hoi jaise, bend hoi jaise na. To ekdom bend hoi kena tai tu sida bi khara kuribo napara hoise. Over bleeding bi hoise aru tala appendix karne bi na. To over serious hoise, to ama ke bahar bi Dibrugarh bi refer kuri na, bahar jaga te bi jai na tala treatment khan bi kuri na try kurise, hoile bi ekdom napare na. Aru moi la ghor te tu baba bi heavy drunkard thakise, ama bi modu khai, ama baba duijone modu khai na, bia saman khan bi sob ama baba duijon bi cholai. Etu time te moi khan bacha khan tu hoile dukh pai thake hoile bi moi khan bishi bhal thakise de. I should say moi tu bishi bhal thakise. Moi tu etu time te na, ama moi khan Christian na hua age te moi bishi innocent thaki kena na, manu ke jhagara bi na kore, bia sathi khan bi na kore, bia kam bi na kore, ena thakise moi. Bishi bhal para jai thakise. Ena time te ama baba ena thaka time te to last te ama ke doctor para koise, Dibrugarh te koise, etu tu na bachibo na, baba ke koise, apni la maiki tu na bachibo. 10 days more, max to max 10 days or 11 days she can survive na. Etu dini iman 11 days nisna tai bachibo. Etu piche te tu kobo napare, she might die, ena koise. To moi khan bishi mon dukh hoina ghor te aise. Then moi khan la family members khan ke bi sob ke matise na. Aru ena hoile tu kina kuribo koina moi bi bishi mon, moi chutu prai hoile bi ekta moi la mon te thaka la to moi sob Isor ke pratna kuri na, Hindu, Muslim sob ki ki God ase na, because moi la bhabna tu ena thakise, ekta tu answer kuribo to koina na, etu na kurile bi alag to kuribo to koina ena la thakise moi la mind te na. To Jesus Christ ke bi moi pray kure, Hindu God ke bi kure, moi khan la God ke bi kure, ena thakise moi chutu pra na. Etu time te kile koile moi confuse thakise to, eku najane, hosa la Isor tu kun ase najane moi bi na. To exact 2010 te moi khan la neighbors ekta na, ekta sister para aishe, tai bishi ama ke morom kurina ahina kotha kurishe de. Tai ke koishe, "Apni bhal hobole mon ase?" koishe. To ama, "Hoi, hoi," koina na. To hoile bi moi khan to Christian ase na. "Apni eku kuribole joruri nai, apni eku dibole joruri nai na. Just apni biswas rakhibi na, faith thakibi na, pratna kuribo, moi la pratna biswas kuri kena apni lobi na, Ishwar ke pray, pratna kuribi apni bi, mon te muk pra kuribo na parile bi, na janile bi, mon te pratna kuribi, Ishwar apni la pratna ji hoile bi huni dibo," koina na. To ama bi, "Acha," kile hoile ama moribole ase, etia na option bi nai, tai bi na. To ama bi moi khan ke bi nai koishe na, etia to option bi nai, moribole ase na. "Apni la God hosa ase koile tu," moi ama direct sob la samne koishe de, "Hosa ase koile tu, moi etu God ke accept kuribo na, moi la Savior, moi la God koina accept kurina, moi lifetime serve kuribo," koishe moi la ama pra. To etu din rati te sister pastor khan ke matishe, revival la thakishe. To takhan ahina pratna kurishe de, rati pratna kurishe. Next din bhal hoi jaishe de olop de, ga mangso bi halka hoi jaishe. To next din moi la ama ke 10 days fasting dishe. 10 days fasting dishe plus baptism lobi koina na, life short ase, phat baptism lobo lagibo ena koishe. To ama bi acha koina etu din hi ulai jaishe, ama baba duijon bi jaishe, jaina 10 days fasting loishe. Etu piche te baptism loi kena 10 days khatam howa piche te ama to pura sida hoi jaishe de, tala back side la haddi bi na straight hoi jaishe, sida hoi jaishe. To ghor te aise ama baba, to ama whole night kandi ase. Moi bhabi ase bikha ase niki koina ama ke jaina hudishe, "Ki hoise ama? Etia bi bikha ase?" koishe. "Nai, Ishwar tu kiman bi bhal na. Whole life moi etu Ishwar ke curse kuri thakishe. Etu la Ishwar la Bible tak bi moi jolai dishe na. Manu khan ke bi ghin kuri thakishe. Hoile bi etu prai moi ke bachaishe de," koina na. "Etu Ishwar hi hosa ase," koina ama etu din claim kurina whole night tai rukhabo pare na pare na. Baba bi ghuma ase, napare tai tu, ama tu kandi ase, kandi ase whole night na. Etu joy karne de, dukh hoi kena, bia pai kena kandia la nohoi etu tu. Tai khushi para na, Ishwar ke paishe koina khushi para tai whole night kandi ase. To ena hoina thik hoi jaise. To etu next din ama baba tai khan tai duijon commitment loise, aji para ekta bi bia saman na khabo, na cholabo, ghor te ekta bi bia saman na rakhibo ena koise de. To etu din te moi la baba bi heavy drunkard thakishe, ama bi thakishe, modu khala, talab shikar, etu sob na biri addicted tai khan koile tu na chutu para, moi la ama tu koile tu class 2 para khala ase tai koise na. Chutu para thakala tu etu din char dishe tai ekbar para na, aru repeat kura nai de ekbar bi. Baba bi na ekbar bi repeat kura nai. To ama baba bhal hoi jaise, moi bia hoi jaise de. Etia moi buji ase, Satan bi ghor te ama baba bhal hoile tu bacha khan ke disturb kore, bacha khan bhal ase koile tu ama baba kun weak, ghor te sobse weak thaka khan ke target kore. To etu time te 2012 te moi la life short ahi jaise, moi pura modu bia saman sob chola start hoi jaise. To baba khan tu na cholai, moi tu chola ase. Baba khan tu alag, moi khan la festivals bi thake na. Yate bi apni khan la religion la own own festivals khan thake na. To moi bi ena type la moi khan la Solung koina ase. Tate bi jai na modu khabo, whole night ena thakibo, ena koi kena pura borbad hoi jaise moi. Sunday school bi ja ase, church bi ja ase, kile ja ase koile to ama karne ja ase, ena type la na. To ama Isor pra moi karne ki kori dise, moi la family karne ki kori dise, etu moi pahori jaise de. To etu pahori kena moi nijor la life to enjoy kora start korise. To ama baba moi ke ki sikhabo, etu to moi aro irritate hoi jai, frustrate hoi jai na, takhan la koa la kotha khan to moi lobole mon nai, bujibole mon nai, eku bi. To ena hoina moi bia hoi kena aste, aste, aste kori na, moi 2018 te moi ke youth director dibole thakise. To moi etu time te prayer center moi ke 1 year 4 months karne prayer center te pathai dise. Moi over bia howa karne moi la naam bi ekdom moi la jaga te hometown te moi ke 70% manu khan jani na thakibo. Moi kena la manu ase, ki kore, tate ki kori dise moi, etu sob jane. Jail kiman time jaise, kiman manu ke mari dise, kiman manu ke dao pra bi attack kori dise moi na, murder bi try korise. Moi etu time te bi gussa uthile hat pra na pare na, moi to gao mangso chutu ase, hat pra na pare to weapon use kore na, ena la manu thaki kena na. To ena hoina jail bi moi tin bar nishina jaise. Hoile bi police station tak hi jaise, jail te to ghusa nai. Station te hodai moi la uncle pra moi ke ulai de. To ena hoina moi borbad hoina once prayer center te moi ke pathai dise. Prayer center te bi moi jaina modu kha ase na. Moi ke rakhise tate fasting lobo de koina, 7 days fasting lobo koina, pastor khan ke koina, misa koina, room te jabo, whole night game khelibo, modu khabo, tate jaina talab shikar khabo, ena thakise moi. To tate pura moi ke takhan warning bi dise moi karne, moi ke mati kena prayer center manu khan sob round kuri kena na moi ke ekla middle te rakhi kena gali kuri kena bia bia kuri kena moi ke warning bi dise, ena kam kurise koile to apni ke khedai dibo prayer center pura koina na. To ena hoina moi upar tate fasting lobole aha manu khan ke bi bia kuri dia ase moi na. Kun dukh paina aha khan ke bi, addiction paina aha khan ke bi, itu ke bi moi aru bi bia kuri dia ase. Takhan ke sathi kuri kena na. Misa misi counseling, moi la Ishwar moi ke ekta bhal gift dise de. Moi na kotha kuribole pare manu ke na. Ishwar moi ke itu gift dise. To itu tu moi manu ke misa misi counseling kuribo, maiki khan ke mind na, maiki khan ke impress kuribo karne ena thakise. Moi la itu moi wrong side te itu use kuri dise na. Moi etia besi itu bhab yad kurile na besi regret khai itu na, moi kile ena kurise koina. To moi tate pra ulaise, kena gusi enai ulai jaise de moi. Eku change hua nai moi la life te. Prayer center te 1 year 4 months moi thakise, eku change nai. Hoile bi manu khan tu moi ke dikhala to sala to, "Oh, etia to bhal hoise la," koina na. To moi church te jaise, moi ke youth director dise, youth pastor kurise moi. Itu bi moi kuribole mon thaka nai, hoile bi tai khan, "Raju to 1 and half years prayer center te thakise, bhal hoise," koina na. Tai ke youth director di dibi, tai youth khan ke bisi bhal pra cholabo koina na. To moi ke dise. To prophecy aise de first din te. Kunba manu to portfolio kura khan to complete kuribo naparibo de ena koina. To moi bi etu jani nai thakise moi ase koina, hoile bi eku kura nai. Moi jaina youth director kura time te bi youth khan ke tu bhal pra chola ase, hoile bi moi la nijor la life bia na. To manu khan ke moi ki bia kam kure etu tai khan ke counseling kuri ase, ena nokuribi de koina na. To ketia to srom bi khai jai moi bi na. Modu bi kha ase, manu khan ke modu khabo nalage koi ase. Maiki bi kuri ase, maiki kuribo nalage koi ase. Hoile bi tai khan moi la life tu najane, moi kena ase. To ena hoi kena last te moi ke ekbar dhurise de, youth church pastor pra, leaders khan pra dhurise moi ke. To tai khan mati kena moi ke warning dise. To moi upar moi la ego etu thaka karne pastor ke bi moi tate meeting te na, sob meeting thaka time te leaders khan la samne te moi tai ke dhamkai dise, maribole na try kurise pastor ke bi moi youth director kura time te. To exact etu incident noha age te KBC students khan aise de moi khan la church te, gospel tour aise. To tai khan bi aina, tai khan bi etu karne moi ke jane kunba kunba khan na, "Oh, tai tu youth director ase." To etia college te jaile bi tai khan moi ke, "Apni tu youth director kurise na?" koina koi. Hoile bi tai khan moi la life tu najane kena thakise. To moi ke ena koina church pra moi ke out kuri dise, pastor ke moi dhamkaise koina, warning dise koina moi ke out kuri dise. To moi church pra bahar ula time te bi moi direct ekta na bia pra koina jaise. Life te moi ketia bi etu church te ketia bi na ghusibo koina na, ena moi bia kotha koina tate pra ulai jaise. To ena hoi kena moi la baba, ama baba to moi ke ghor pra khedai dise. Jai jabi tui na. Do whatever you want to do. Nijor la life, nijor sabi na. Moi agreement bi likhibo. Apni etia pra kiba bia kam kuri na phasise hoile to apni moi la bacha nai. Apni nijor etu handle kuribi koina na. Uncle khan ke bi, relatives khan ke bi, baba pra sob ke koi dise. Etu jail ghusisile bi, morile bi, ki hoile bi, tai ke nabachabi de koina. Family khan ke bi koi dise. To moi bi pride thakise to. Mota ase, pari jabo koina na. Phutani pura na. Kun moi ke rukhabo? Etia to kun bi nai. Ama baba bi rukhala bi nai. Bia kam bi kuribo, bia saman bi cholabo, manu ke bi bia kuri dibo, nijor bi bia ase, khotom hoi jabo koina na. Ena hoi kena moi ghor pra ulai jaise, rent te thakise, Vishal te kam kuri thakise moi. Month te moi 40,000 nisina to pa ase. 20,000 salary thakise, 20,000 side income thakise. Ena hoi kena, to etu poisa tu moi 1 week bi nalage, 1 week bi nalage khotom kuribole na. Ena hoi kena thaka time te achanak pra moi la ekta bimar ulai jaise. Ekta inside, gao la bhitor ulaise, ekta gao la bahar ulaise. Bhitor ulala toh moi la liver te na chenda ulai dise ekta. To moi bhabise moi toh etia toh khotom na. Etia toh Isor bi moi ke sabole mon nai, family khan bi sabole mon nai, kon bi sabole mon nai. Moi la maiki ekla thakise, moi ke sabole mon thake. Alak khan bi sabole mon nai. To ena hoi kena borbad hoi na thakise moi. Moi toh moribo koina na, I try to kill myself. Tin bar moi nijor ke morabole try kurise. Isor moribole bi nadiye. Moi ke na, ekbar try kurise, rosi tuti jaise de. Confidence giri jaise moi na. Bisi sorom khaise moi, rosi bandise, rosi tuti jaise. To next try kurala to, rosi bandi na moi gala te na, bandi to over tight hoi jaise. To saas lobole para nai. Nijor ke hang bi kora nai, saas lobole na para hoise to, itu bi cancel na. Third time, nijor ke hang koribo na paribo, koina moi, thik ase, river te jai na nijor ke, moi tate suicide kori lobo koina na. To tate jai na moi thakise, exact moribo thaka time te moi yat ahise na, moi to swimming bhal para koribo jane na. Pani te girile to moi ulai jabo. December time thakise, thanda lagile aro dukh pabo, etu bi koina na. Etu bi cancel. Etu to nijor ke suicide koribo na paribo koina. Ena thaka time te moi ekta meeting hoi jaise moi la na, local meeting hoi jaise. Moi ekta manu la life biya kori dise moi pura. Tai ke misa misi kotha bi koi kena, ki ki koi kena biya kori dise tai la life. To local meeting matise. To ama baba to moi ke kotha bi koribole mon nai. Hoile bi moi khan la local meeting te to ama baba aru uncle itu tinjon to thakiboi lage, ena thakise. To moi ke hudise, "Tui kun la bacha ase? Kote la ase?" koina to moi koi dise. To takhan moi ke loi jaise gari te dhali na, tinta charta manu thakise. Sob dao bukhi na na. Moi ke koise, "Apni ke to yate morai dibo niki?" ena koise de gari te ja time te moi ke na. To moi la pride tu etia tak bi gira nai. Etu time te bi gira nai na. To moi ke ena koi kena dhamkai dhamkai na loi jaise, ghor te jaise rati la 11:30 te. Ama to crusade te thakise. Ena hoi kena ghor te jaise, moi khan sob eki logot takhan ahina kotha kurise. Takhan koise, "We'll have a local meeting na, moi khan local meeting kuribo. Itu apni la bacha para moi la bacha la naam biya kuri dise, ena ena kuri dise. To next day moi khan meeting thakibo," ena koise. To next day sob manu khan ahise de ghor te. Ahi kena meeting kura to takhan decision loise, moi khan la ekta niyom ase, moi khan la Adi tribe la na. Poisa nolobo koile, mithun nolobo koile to manu la hat nohole bi theng loi jai, kati kena na. Etu moi khan la niyom ase. To takhan koise, moi la ama baba koise, "Apni khan thik ase, kiman poisa lagi ase etu tu moi khan tirai dibo na, moi la bacha para golti hoise, ki ki hoile bi moi tirai dibo," ena koise. To uncle para bi koise, uncle to MLA ase, tai para bi koise, "Ki ki lagi ase sob tirai dibo, hoile bi ekbar karne maaf kori dibi moi la bacha ke," ena koise. To takhan koise, "Nai, etu poisa tu biya ase, ganda ase, etu poisa tu nolobo." Duita option dise de moi khan ke. Church la pastor khan bi sob ahise etu din. To duita option dise, ekta to lifetime karne moi la ghor te servant kuribo lagibo, etu kuribo naparibo koile to ekta hat nohole bi ekta theng tu kati na dibi, etia loi jabo, ena koise. To etia etu huna piche te moi la baba kandia start hoise de. Moi life te baba ke kandia la dikhia nai. To kali pastor kotha kura etu koa time te moi ekdom hosa bisi mon bikhaise na. Aya, koina na, moi bi yat ahise, moi la nijor la kura la. Moi ki kuri dise na, etu moi yat ahina moi iman mon bikhaise baba ke kandia la dikhi na na. Ketia bi dikha nai to baba ke. Ama tu kandi thake. Tai tu mon bikhai na pratna kurile bi ki ki hoile bi tai kandi thake. To baba kandia start hoise. To tala face sai na moi koise, "Apni hat bi nakatibi, theng bi nakatibi, moi la gala kati na loi jabi, matha te loi jabi kati na na. Because life te sobse biya kam aji moi korise. Moi la baba ke moi kandibole di dise na. Etu sobse biya moi life te kura la ase. To moi la hat theng tu chari dibi, ena hole tu moi bachi jabo, etu tu moi dukh pabo na. To moi la gala kati na loi jabi. Moi tu survive kuribole mon na hoise." Moi tate ama baba la samne te koi dise. Moi la tu lungs bi khotom hoina ase, liver bi khotom hoina ase, kidney tak bi khotom hoina ase. Moi tu moribole ase na. Already I'm about to die. Moi tu bhoi nai etia. Moi la gala kati bi loi jabi, ena koi dise de, moi takhan la samne te. To baba tu moi ke face bi na kura hoise na. To moi college na aha ke tak bi moi la baba moi ke face kura nai de. To church leader pra kotha kuri kuri na takhan poisa bi loa nai, eku loa nai, maaf kuri dise, moi ke chari dise na. To etu din moi bahar jai jaise, whole night moi modu khaise. I thought I will kill myself. Etu din moi aji to moi morabo, je hoile bi nijor ke morai dibo koina thakise moi. To moi river la side te drugs loina, moi life te drugs chola nai de. Moi pasta syringe anise, pasta syringe anise, heroin anise. Etu piche te moi nijor ke aji to moi khotom kuri dibo, overdose pra mori jabo, nisha kuri na mori jabo. Moi la baba to moi la samne te kandise. To etu tu moi etia tak bi bhabna kurile bi kandibole mon jai, moi la baba la kandia la dikhi na na. Moi la baba to ketia bi na kande. So, ena hoi kena etu rati najane ki hoise, ekta manu maiki para moi la ama ke call kurise de. Apni la bacha ke tu Ishwar cholabole ase. Dangor pra, dangor jaga te Ishwar apni la bacha ke cholabole ase, ena koise de. To ena hoi kena moi la aunty, tai pra moi la ama ke call kurise. Duita manu pra confirmation hoi jaise, etu karne moi la ama ke moi la aunty pra call kurina koise, Raju ke etia matibi ghor te. Tai ke kotha kurina, tai ke Kohima te Bible College te pathai dibo, ena koise. To moi la dada bi Kohima Bible College pra graduate hua la ase. To moi ke ghor te matise. To moi tu river la side te saman loi kena rukhi ase. Etia to moi nijor ke khotom kuri dibo koina. To baba kandi kena bisari ase moi ke. Baba to jani jaise. Kile koile meeting khotom hua logot moi ulai na polai jaise to. To baba to jani jaise, etu mota to kiba kibi kuribo aji koi kena. Tai bisari ase moi ke, call kuri ase. Tai kandi ase, moi ke bisari ase. To moi river la side te rukhi ase, syringe loi kena na. To moi aji to khotom kuribo. Ena time te baba piche pra ahi kena moi ke tani na loi jaise de. Najane kote pra ahise tai na. Moi iman dur jaga te thakise, corner te thakise, kun din na dikhe la jaga te. Baba etu jaga te ahise de. Ishwar pra tai ke dikhai dise. To ena hoina moi ke tani na loi jaise, moi la hat te syringe dikhi na tai moi ke koise, duita syringe tui moi ke bi mari dibi ena hole na, moi bi mori jabo aji na, tui bi mori jabi, moi bi mori jabo. Apni iman already moi khan ke dukh dise na, already moi khan la naam iman bia kuri dise, aru kile bia kuribole khuji ase, ena koise de moi la baba. To etu time te moi realize kurise, nijor ke morai kena ketia bi family ke shanti nadibo de. Nijor ke khotom kuri kena, nijor ke dukh di kena ketia bi family ke peace napabo. To ghor te matise, ama baba para moi ke koise, aunty bi aise, aunty para bi koise, apni Bible college jai jabi. To moi koise, moi tu na, moi la will power to bisi kumti ase, moi direct koi dise. Moi la will power to bisi kumti ase, moi phat phat giri jai. I cannot stay in my own words. Nijor la kotha te na thake de moi to. Moi ena koi dise. Ya moi la bhabna to bia nai. I used to think every night, I used to pray. Aji rati bi pratna kuribo, kali bi kuribo, Ishwar kali pra moi bhal hoi jabo de, Ishwar moi kali pra bia kam na kuribo de koina commitment to loi. Hoile bi will power nai. Etu kotha te moi thakibo na pare. To moi koi dise, tai pra koise, eku nai. Ishware apni ke bhal kuri dibo. Ishware apni ke cholabo. To ena koi kena ama pra moi ke, baba pra moi ke request kurise de. Baba to moi ke ena tak bi koise, apni Kohima Bible College ja nai koile to Pasighat, apni Pasighat koina moi khan hometown ase. Pasighat te kun jaga te dikhile bi misa misi FIR te dhali na jail te dhali dibo, ena koise moi la baba bi na. Ulta pulta case te dhali kena apni ke jail te dhali dibo, hoile bi apni jaboi lagibo, ena koise. To moi, thik ase, ena hoile moi jabo koina college te ahi kena bi moi one semester to, one year, whole year to moi la bhabna khan, moi la etu khan to change hua nai de. Moi ekdom every day, etia bi still moi fight kuri ase. Manu khan moi ke saile to, etu mota to bhal hoise. Hoile bi, I know myself. Ishwar la age te lukai na eku kam nai. Ishwar jani, manu ke moi lukabo pari jabo, apni khan ke lukabo paribo, hoile bi Ishwar ke lukabo na paribo. Moi ki bia kam kuri ase, ki bia kam kuri na aise, etu na lukabo na paribo. To moi every day fight kure, etia bi Ishwar jani na thakibo, moi la dukh khan bi. Ketia manu khan prophecy kurile bi moi jani jai. Manu khan prophecy kura time te bi moi ke prophecy kurile bi moi jani jai. Because moi na, manu khan to open book ase, moi to open book bi nai. Moi nijor ke lukabo pare. Bishi lukabo pare nijor ke na. To manu khan to moi ke face bi read kuribo napare. Moi la bhabna alag thake, moi la action alag thakibo, moi la dressing style alag thakibo. Ena ase to. Ena hoi kena Ishwar last semester, moi kobo last, I should say last semester moi Tseminyu te crusade te jaise. Brother Siji moi khan jaise tate. Itu tate moi ke cha din te moi kena aji jaise, moi khan la rati te orientation thakise. To itu la rati te pratna kura time te ekta prophecy aise de. Prophecy ahala yate kunba to bishi mane mon kala hoina na, tan hoina, bishi kala hoina ahala ase. To change kuribi, change kuribi koa ase. To moi iman bhoi kha ase, sorom bi kha ase, iman bhoi bi kha ase. Moi la secrets khan ulai jabo koina na. Moi to bishi ganda pra bi bia kam kurina bi ahala ase. Maiki phane bi bishi bia thakise. Bia saman bi bishi cholaise. Drug peddler bi thakise moi. Drug peddling bi kuri thakise. Drugs khan bikai na moi ekdom borbad wala manu thakise. Moi la jaga te etia tak bi, etia tak bi moi jaile na, tai khan ekta to doubt thake moi ke, moi la face saile bi na doubt kure. Etia bi ena ase la etu to, koina. To etia tak bi moi la sat, moi kunba la bacha ke, "Jo, aji moi la sat jabi de, cholo moi khan church jabo de, tate jabo de, fellowship jabo," koile bi tai khan moi ke trust na kure, etia tak bi. 2 years hoise moi theology pura la. But moi la mon bikhala tu Isor ekla jane de. Moi kiman try kure, kiman hodai kandi thake moi na, Isor jane. I'm not strong. Hodai moi bi kande. Manu khan moi ke, "Tui ena ase, tui bia ase, tui ena ase," koile bi na, moi bi bishi try kure de. To itu kotha khan yad kurile na, ketia to pratna kuribo napare moi, pray bi kuribo napare. Pray kura time te bi na, manu khan la itu kotha khan, nijor la kura la kam na, sorom khilai de moi ke na. Ki face loi na Isor apni ke prayer kuribo moi? Ki face loi na apni la samne aibo moi? Ketia to college te bi prayer room te jai na moi ekla kneel down kuri na Isor ke bi koi, "Isor, moi tu change hobole napare o. Better you take me. Just you take my life. Apni la prophecy khan tu iman bhal bhal diye moi ke. Apni moi ke chola bole mon ase. Moi karan, moi through me, moi la side pra moi la family khan ke bachabo mon ase. Moi nijor ke bachabo napara hoise, Isor. Hodai moi na manu pra moi ke kiman koile moi ketia bi nakande de. Hoile bi ketia Isor pra moi ke ena touch kurile, etu time te moi kandibo. I'm very hard to cry. I don't cry easily na. Manu khan ki ki koile bi moi nakande. Ama baba pra marile bi nakande moi. Moi la grandmother morise, moi ke bishi morom kura la, tai mora time te moi kanda nai. Hoile bi Isor pra Tseminyu te moi thaka time te Isor pra moi ke etu din touch kurise. To moi kandise, bishi kandise. Ama ke bi call kurina moi kandi kandi na koise, baba ke bi kandi na koise. Etia to baba bi moi ke bishi morom kure na, ama bi bishi morom kure. Kote jaile bi moi ke call kurina hudi thake, kote ase, kina ase, bhat khaise na kha nai. To etu karne Isor tu moi ke, moi la sobse morom, sobse moi morom laga la tu moi la family ase, moi la ama ase, moi la baba ase. Etu tu ekbar moi loss kuri dise na, hoile bi Isor moi ke sob return di ase de. Moi nisna bia manu na, dunia life pura sob manu moi ke reject kura la manu ke Isor cholai kena, Isor age, aji la din te apni khan la age te bi anise moi ke, apni khan la age te bi Isor la kotha hoile bi, moi la life testimony hoile bi Isor moi ke share kuribole dise na. So, etu Tseminyu Prayer Center te, etu te moi janise, Isor tu ketia bi moi ke chara nai, ketia bi moi ke paria nai na. Hodai tai moi ke morom kure, moi la bhabna hi alag thakise na. The way I'm thinking, that was the wrong. Isor tu ketia bi moi ke chara nai. Etu karne apni khan ke bi etu moi la life testimony pra etu kobole mon ase. Apni khan la life te bi, Apni khan la morom. Ekbar moi ke ekta chotu koi dibo de, moi la ama la bi na prophecy aise ekbar na moi ke. Apni la ghor te ama ke prophecy kurise de, apni la ghor te ekta bia ase de, apni khan la blessing loss kura la. To ena koa piche te aro moi ke prophecy kurise de, apni change na hoile tu apni la sobse morom thaka la tu jai jabo de, ena koise. To moi tai ke jai na hudise, apni la prophecy la meaning tu ki ase na koi. Apni change hua nai koile tu apni la ama, kun apni karne iman pratna kuri ase, kun apni la family karne iman pratna kuri ase, Ishwar tu tala dukh sabole na para hoise. Tai ke Ishwar loi jabo ena hoile tu. Apni change hua nai koile tu apni la ama ke tu Ishwar para loi jabo. Kile koile tu Ishwar moi la ama ke bisi morom kore. To moi para ama ke bisi kandibole dise, baba ke bisi kandibole dise. To moi change hua nai koile tu ama tu ama ke loi jabo de, ena koina moi ke koise. To ena thake de, moi khan la life te bi na. Apni bhal kam kuribo, bhal kam kurile tu apni la morom kura la sob bi apni la sath thakibo. Hodai apni ke, apni la sath hi thakibo. Hoile bi apni bhal para thakia nai koile, Ishwar la bhal kam bhal para kuria nai koile tu apni kun ke bisi morom kore, Ishwar tai ke loi jai de. Etu karne aji la moi la testimony para bi moi biswas ase apni khan la life te aha la din te ekta hoile bi moi la words para apni la life te kam kuribo, moi la testimony la through para apni la family life te kam kuribo, bless hobo koina etu hi apni khan la age te koi dise. Amen.